Estos hombres cortan este árbol porque dentro hay algo que probablemente has comido. Aunque parezca solo corteza desmenuzada, es el núcleo del árbol, lleno de un almidón especial que los humanos han usado por siglos. Porque después de descomponerlo, lo mezclan con agua para crear un líquido pastoso que luego exprimen, obteniendo grandes bolas blancas. Tras reposar unos días, liberan un líquido blanco turbio, dejando una capa almidonada que se recoge, seca y moldea en bolitas, un ingrediente común en el boba, el sagú.